لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. Frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, dan de sesion ki pou avek nou, par lagras d'Allah, azordi avek le vandredi, nou pou esey fer enn rapel konsernan enn size bien inportan, ki, inshallah, dan enn semenn, nou pe rant ladan, e nou konn tre bien bann diferan preparasion ki nou bizin, vedir, prepar nou par sa. Kone, frer e ser, ninport ki ibadat ki nou kapav fer, li inportan, bien, bien inportan pou ki nou aprann avan fer li. Enn ibadat ki nou kapav fer avek konesans, li pa parey ditou kouma enn ibadat ki nou fer li, kouma nou dir dan nou langaz kreol, bat-bate, lao lao. Ki afer pe fer li koumsa? Oubien pe zis swiv, li pa parey ditou sa. Enn dimoun kan li pe al fer so oumra, li pe al fer so hajj, li pe gard so roza, li pe fer so swalat, li konn tre bien ki bann pozision, li pe respekte sa. Li pa pe fer sa koumsa. Li pe met so ledo, vedir dan tel pozision, so bann ledwa, kouma li pe ekart li, kot so regar li pe ale, li pe fer sa avek konesans ki vremem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, finn pratike, li pa parey kouma enn dimoun pe fer swalat koumsa, koumsa, san konesans. Koumsa, sa ibadat ki nou pe al fer la, ki apel al-udhiya, nou bizin fer li avek konesans. Nou konn tre bien, alhamdulillah, sa se enn parmi bann bon kiksoz ki prezan dan, vedir, lamas mizilman, zot kontan sa fet la. Zot kontan kourbani. Zot kontan pou amenn zanimo, pou koup zanimo. Bien, bien, extra inportan, bien bon sa. Parski kapav ariv enn lepok kot bann zenn, bann mizilman inn aret interese avek sa kiksoz la. Fasilman, met enn nimero kont labank, nek nou dir sa, nou avoy sa deor, nou pe fer kourbani la deor, oubien apre, laviann vini. Dimoun kapav opte pou sa swa la, pli fasil. Kouma nou konn tre bien azordi, ena boukou dimoun e zot fer sa. Nou pa pe rant dan masla la. Apre nou kapav, si nou gagn letan, nou rant dan sa masla la. Fer kourbani deor. Nou pa pe dir sa. Parfwa bizin fer li deor. Parfwa pe bizin fer li deor. Me nou pe koz koumadir nou ena kapasite. Zanimo bon marse. Nou ena gran lakour kot nou. Nou ena fasilite transpor ki amenn zanimo la kot nou. Nou kontan manz bef. Nou kontan manz sa bann laviann la, me nou pa anvi fer li. Zis koumadir, tone, pou al gagn disan partou, partou dan kot mwa la, dan lakour kot mwa, pou bizin pas kartie, pou al perdi letan, pou al patouy ladan, pito mo met sa laba. La, li pa pou bon. Me si tou dimoun la fer deor, be dan nou landrwa ki pou arive? Enn gran ibadat sa. Kouma nou pou montre la, ki li reprezante dan li. Ok, sa se premie pwin. Nou fer li avek konesans. Deziem, sa leson ki nou pe fer la, li enn leson fiqh. Nou pa pran bann lalwa ladan, lalwa. Li pa enn leson, koumadir, nou pe koz enn size, koumadir, kouma nou iman kapav ogmante, oubien bann lor qiyama, lor jannat, lor Allah, lor bann anz. Nou pa pe koz lor la la. La, li pou plis enn tipe konsernan lalwa. Kouma nou pratik sa? Sa mem ki apel fiqh. Fer swalat, tranzaksion, lor maryaz, lor janaza, tousala li rant dan sapit, dan sa sians Islam ki apel fiqh la. Pratik, lapratik. Ale, premie. Al-udhiya. Al-udhiya, sa mem ki nou dir kourbani la sa. Kourbani, enn mo ourdou. Udhiya. Udhiya ki vedir, se sa zanimo ki nou pou sakrifie li la a lokazion de Eid al-Adha, afin ki nou rapros nou avek Allah. Bann oulama finn amenn boukou bann definision. Nou, sertenn definision ladan. Al-udhiya, se seki nou fer egorzman sertenn bann zanimo dan klas ki apel zot bann bahimatul an'am. Pa tou zanimo ki nou kapav koupe pou kourbani. Kan nou koup sa, bann zour de Eid. Kifer nou koup sa? Akoz Eid al-Adha. Pou kisannla nou koup sa? Taqarruban ila Allah. Pou Allah, pou nou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa pe koup enn zanimo avek lintansion pirman, to kone, pou ena enn walima kot mwa dan de semenn apre Bakrid. Mo koup enn zanimo, mo gagn laviann, mo fer mo walima. Me la, li pa Eid la. Ki nou lintansion deryer sa? Ki nou lintansion? Eski pou gagn laviann pou fer walima, oubien pou fer enn imolasion pou Allah subhanahu wa ta'ala pou Bakrid? Alor, so lintansion la, li konte. Lintansion li bien inportan isi la. Parski, alhamdulillah, boukou mizilman, vedir zot koup bann zanimo, zot fer zaba dan lezot bann mwa. Ena, par exanp, bann dari, souvan zot koupe, met enn zanimo anba. E nespa kouma deg ena pou kwi. Me pa kont kom kourbani, kifer? Parski enn, pa pe fer li dan moman ki bizin fer li, pli inportan, ek deziem, lintansion. Ok la? Tousala, li bizin zwenn ansam pou ki kourbani la, li konte. Nou apel sa al-udhiya. Udhiya. Sertenn bann savan zot dir, kifer finn apel li al-udhiya, parski nou fer li dan ler duha. Duha. Vedir, salat ki nou fer o moman de ad-duha, setadir apre ki soley finn leve. Salat ad-duha. Akoz nou fer kourbani sa ler la. E kourbani, kouma nou pou aprann, so letan ki nou fer li, normalman, nou fer li bien boner. E namaz Eid al-Adha, nou sipoze, seki pli pros, al-aqrab, seki pli pros dan sunna di Profet, sallallahu alayhi wa sallam, se kouma namaz Fajar termine, nou atann soley leve, nou atann enn 10 minit, pena okenn norm spesifik sa, hein, kan soley leve la, lerla nou fer namaz Eid Bakrid. Boner, boner nou fer li sa. Sa se sunna sa. Kifer boner, ena boukou bann rezon ladan. Inshallah, nou gagn lokazion aprann li. Sa kourbani la, sa udhiya la, nou gagn lezot bann nom ankor ki Allah finn apel li dan Koran, oubien Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn apel li dan sunna. An-Nahr. Sa ki nou apel Yawm an-Nahr. Koumsa mem Nusuk. Parmi bann lot nom ki Allah Taala finn mansione dan Koran. Alor, prev ki sa ibadat la ena li sa. Sak fwa nou dir, nou viv dan bann lepok, pli ale, nou pou rant dan bann lepok fitna. Nou pou gagn tou kalite bann dimoun vini, tou kalite bann lopinion, tou kalite pa kone kot inn pous pouse inn vini, li vinn dir ou, sa pena dan din. Sa pena dan din. Ki to prev ena sa dan din? Pa kone, ariv enn lepok, mousalman inn inflianse, e vinn vezetarien, li aret manz poul, li aret manz bisagn. Ou trouv enn, inn gagn shaytan zwe ar li, dir, "E, pena sa bann zafer la, pena sa. Sa ibadat la, pena sa. Atrosite sa. Pe tortir zanimo sa." Ok la? Ki nou pou dir li? Kot bann prev? Pou nou kapav avanse, amene, pou replik li, ala li la, nou konn parol Allah nou. Dan Koran ena sa. Dan Sunna ena sa. Mo poz enn kestion lasistans la. Donk, ki frer kapav donn mwa enn prev dan Koran, kot dir nou, nou kapav, kot ena kourbani? Kourbani, se enn ibadat sa. Sa kapav dir mwa. E mo 100%, 200%, mo egzazere tou, 300%, nou tou nou kone. Petet plis ki enn prev dan Koran. Nou tou nou konn sa soura la. Prev ki ena kourbani dan Koran antan ki enn ibadat. Al dir mwa. Hein? Soura? Soura Kawsar. Ale, dir mwa kot ete. Dir ayat la. Mashallah. Fasalli. Ki fasalli? Alor, fer salat. Fasalli li rabbika, pou to Rab, wanhar. Wanhar ki vedir? Kourbani. Fer salat pou to Rab ek fer kourbani. Nou kone, nou pa kone sa? Prev ki ena kourbani. Me, fini mazinn sa la. Inna a'taynaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Deziem verse. Fasalli, salat, fasalli li rabbika wanhar. Qul inna salati wa nusuki. Dir mo salat, wa nusuki, mo nusuk, mo sakrifis. Sa zanimo ki mo pral fer la. Lillahi Rabbil Alamin, li pou Allah, Rabbil Alamin. Alor sa se parmi bann ayat Quran kot Allah subhanahu wa ta'ala li mansionn kourbani antan ki enn ibadat ki nou bizin fer li pou li dan Quran. E dan lezot bann plas ankor. Dan Sourat Al-An'am e lezot bann plas ankor, kot Allah finn koz konsernan sa. Dan Sunna, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kouma raporte par Anas ibn Malik, ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر. E li dir, sa sahabi la raporte, li dir, ki Leprofet, li finn fer sakrifis enn zanimo, بكبشين. Vedir de belie ki ena أملحين أقرنين, ki bannla zot ena korn ek osi zot kouler blan. Li finn fer وكبر وسمى, li finn dir bismillah, وكبر, e li finn fer takbir. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer sa avek so prop lame. Lot plas, أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة 10 سنين. Leprofet finn res dan Madina pandan 10 bann ane. Li dir, يضحي كل سنة. Sak lane li finn fer kourbani. 10 an ki li finn res dan Madina, sak lane li finn fer enn kourbani. Alor, sa pe montre nou, dan Quran ek dan Sunna, toulede ena li sa. Toulede ena li. E ena bann oulama zot dir, kan sa ibadat la finn vinn an viger. Bon, nou kone bann ibadat. Kan, kouma dir, Leprofet ti, li finn vinn profet par Iqra, avek bann diferan sitiasion, evennman ki Al-Quran pe desann. Tou ibadat pa vinn enn sel. Salat an jamaat, kan ti vinn obligatwar sa? Kan salat an jamaat ti vinn obligatwar? Dan Madina. Kan roza finn vinn obligatwar? Dan Madina. Vedir bann ibadat finn vini an parti dan bann diferan sirkonstans ki finn vini. Koumsa mem bann oulama zot dir ki sa ibadat ki apel kourbani la, li finn vinn obligatwar, li finn lezifere dan deziem lane Hijri, parey kouma zakat. Parey kouma zakat, kan finn vinn obligatwar, koumsa mem kourbani, li finn vinn obligatwar. Parmi bann hikma ki ena ladan, deryer sa fet la, kouma bann savan finn mansione, premie, se nou remersie Allah pou faver lavi ki li finn donn nou. Sa, nou remersie Allah faver lavi ki li finn donn nou. Kouma nou kone, sa ibadat la, sa rit la, la nou pe koz li pirman kote lalwa. Me si nou pou retourn li, kot sa li sorti? Depi Ibrahim alayhi salam. Levennman nou kone, ki ti bizin sakrifie so garson. Alor, sazes ladan. Se pa zis nou amenn enn zanimo, nou pe zwe ar li, kouma dir, nou pe kontan, pe anbarke, pe met lakord, se pa ki ete. Bien bon, bien bon sa. Me sa kote spiritialite la, li bien inportan pou inkilke dan nou bann zenes, pou inkilke dan bann dimoun ki kontan fer sa rit la. Li pa pirman enn kiksoz fizik. Nou pe gagn laviann, nou pe met, kouma nou dir, met lak, koupe, pas kouto, bien, sa li inportan, bann dimoun ki kone bizin fer. Pou pa avoir ditor zanimo la. Me nou bizin get sa faset ki Allah Taala kifer li finn amenn sa ibadat la. Ki hikma ena ladan sa? Nou remersie Allah pou faver lavi ki li finn donn nou. Ibrahim alayhi salam finn pase dan so tes li. قد صدقت الرؤيا. To finn pase dan to tes, rev ki to finn gagne, to pe fer imolasion to garson, ki to finn pran ki kantite sakrifis, ki kantite lame to finn leve avek Allah pou to gagn sa zanfan la, to finn sakrifie li. To dakor pou al delavan. Ki li swa twa, to finn obeir Allah e to garson osi. افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. O mo papa, fer seki to finn ordone, to pou trouv mwa parmi bann ki pran pasians. Hadith, nou kone, ayat Quran, nou kone, kot Allah Taala, li pe raporte ki Ibrahim alayhis salam finn fini al loporte pou pas sa kouto la, Allah fer enn zanimo sorti depi lesiel vini e li finn ranplas sa. Se par sa ki nou fer sak lane. Sa li vinn depi Ibrahim alayhis salam. E deziem, se nou reviv sa sunna la. Nou reviv sa sunna la. Sak lane nou reviv sa sunna la. E ki li reprezante? Li reprezant enn sha'air, enn sinbol, enn sign de Lislam. Se pa enn sinp ibadat sa. Pa enn sinp ibadat sa. Enn ibadat bien, bien inportan ki reprezant enn sinbol de Lislam. Nou ena bann gran ibadat, nou ena bann ti ibadat ki nou kapav fer. Me al-udhiya, kourbani, se enn gran ibadat sa. Alhamdulillah, mo nou redir ankor, enn parmi bann bon kiksoz ki prezan e ki nou bizin fer, nou insit nou bann zenn ek bann mizilman pou angaz enn bon parti ladan. Parski si arive, mizilman, li swazir, pa tou mizilman ansam, zot swazir pou fer kourbani deor, sa fet la pou inexistan dan nou pei, dan nou landrwa. Kan nou pe gagn fasilite, nou fer li e nou ordonn bann ki ena kapasite pou fer li. Mintnan, konsernan so hukm, so zizman. Ki zizman fer kourbani? Ki zizman namaz Fajr obligatwar? Ki zizman namaz Zohar obligatwar? Kan fer li pou gagn rekonpans, si pa fer li gagn pese. Sa ki nou pe koze la. Ki zizman fer namaz witr? Ki zizman fer namaz witr? Ki ete sa? Gagn pese kan pa fer? Bann frer, gagn pese kan pa fer? Kan fer, gagn rekonpans. Si pa fer, li gagn pese? Witr, namaz witr, witar. Pa pe reponn. Ay, va li. Ena diverzans dan bann mazhab, sirtou mazhab Hanafi. Pou zot, li enn faraz. Ok la? Me parol kler, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn met lanfaz lor la. Alor, se enn sunna. Nou pe koze an term pou zot konpran ki nou pe rod, kot nou pe rod vini la, zizman, zizman. Faraz, se kan nou fer, nou gagn rekonpans, kan nou pa fer li, nou gagn pinision. Sunna, se kan nou fer, nou gagn rekonpans, kan nou deles li, nou pa gagn pinision avek Allah. Ki zizman kourbani? Nou pou trouve, a la limier de bann hadith, parol di Profet, aksion Profet, aksion bann sahaba, parol bann sahaba. Premierman, nou pou trouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn met gran lanfaz lor la. Kom par exanp, kan li dir, "من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا." Selwi ki ena kapasite pou fer kourbani, li ena kapasite, li ena finans, li ena lakour, li kapav met, li ena, vedir si li pou al delavan, vit vit li vini gagn set par, oubien limem li kapav pran enn sel zanimo pou limem. Li ena tou fasilite, hein, tou fasilite. Tou fasilite li ena. Li, sa mem dimoun la, sak lane pou kas sistem dan loto. Sak lane, li pou al promne partou, partou antie lemond. Sak lane, li bizin fer enn depans dan so lakaz pou nanye. Sanz lapintir ki kout boukou, sanz isi, sanz laba, dan vid, dan vid. Me pou kourbani la, sa, pa pou li sa. Pa pou li sa. Ok la? Leprofet li dir, selwi ki ena kapasite pou ki li fer kourbani, ولم يضح, me li pa'nn fer li. Pares, neglizans, li pa anvi. فلا يقربن مصلانا, ki li pa apros, ki li pa vinn. avek group de bann mizilman, avek jamaat de bann mizilman, avek rasanbleman de bann mizilman, kan bann la pe fer kourbani, kan bann la pe fer namaz Eid lor mousalla. Pa vini, pa vini. Nou tou nou konn linportans namaz Eid, Bakrid. Sannla Leprofet pe dir, pa vini, pa vini. Fala yaqrabanna, na pa koste avek nou. Ki fer? Li ti ena kapasite pou li fer, li pa'nn fer. Lanfaz ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn mete lor la. Koumsa mem, hadis ki nou site taler la, montre nou lanfaz ankor, Leprofet finn res 10 an dan Madina, sak lane li finn fer kourbani. Sak lane, li finn fer kourbani. E mintnan, nou pou trouv bann sahaba, zot, par exanp, Huzaifa ibn Usaid, li dir, mo finn trouv Abu Bakr, Umar radiyallahu anhu, bann la, zot ti pe deles kourbani. Abu Bakr, mazinn bien, Abu Bakr. Kan nou koz Abu Bakr, nou mazinn parmi bann sahaba ki ti ena pli boukou rises. Bann la, zot pa ti pe fer kourbani, ki fer? Avek lintansion, avek frayer, tansion bann dimoun swiv zot ladan. Tansion bann dimoun krwar ki enn obligasion sa. An dot mo, bann la ti pe deles kourbani intansionelman, afin ki bann pov parmi bann sahaba, ki bann la kapav fer kourbani avek difikilte, zot panse ki se enn obligasion sa. Ki nou konpran la? Li pa enn obligasion, li. Me selman, li bien, bien inportan, li enn sunna muakkada fi haqqil qadir. Enn sunna fortman rekomande, etabli pou bann ki ena kapasite pou fer li. Enn dimoun li pena kapasite vremem, li ti anvi fer, li ti extra anvi fer kourbani. De mwa avan kourbani, al gagn problem lasante, gran finans, mazorite finans finn al dan klinik, finn al dan bann tretman, finn al dan medsinn, inn ariv li ki problem lakaz, tel, tel kiksoz inn kase, inn ale, li pa'nn kapav fer. Ok la? Alor sa dimoun la, li pou kapav gagn rekonpans li osi. Sa dimoun la, li kapav gagn rekonpans. Kouma enn dimoun ki pa fer kourbani gagn rekonpans kourbani? Nou aprann li ansam. Mo redir li ankor. Kouma enn kikenn ki pa'nn fer kourbani, li kapav gagn rekonpans kourbani? Ena de kondision ki li bizin mete ladan. Ena de kondision ki li bizin mete ladan. Hadis du Profet sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma, قال: شهدت مع النبي صلى الله عليه وسلم الأضحى بالمصلى، فلما قضى خطبته نزل عن المنبر فأتي بكبش، فذبح رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده وقال. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e sa enn sunna inexistan. Enn sunna inexistan. Dan nou pei. Ki sunna sa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nou'nn resi pratik sa enn fwa dan lepok mo ti fer imam Kerpi. Ki sunna sa? Sa sunna la, li pou imam. Enn sunna ki rezerve pou imam, ki pe fer khoutba, ki pe fer avek salat Eid pou bann dimoun. Sa imam la, li, kan li vinn lor mousalla, la linportans fer namaz Eid an plin er. Nou pou trouve, nou, bann frer kone ki kantite lane nou pe met lanfaz, pe met lanfaz, pe met lanfaz, Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha, so plas kot fer li, se pa dan masjid. Pa dan masjid ki fer sa. Plas ki fer Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha, se an plin er. Si lapli tonbe, move tan, lerla vinn dan masjid. Al get tou bann hadis, ou pou trouve. Kot inn fer namaz Eid? Lor mousalla, lor mousalla, lor mousalla, an plin er. Sunna pou imam, zour Bakrid, se kan li vini, li vini avek so ti mouton, so ti kabri, avek so zanimo. Li vini, li atas li enn plas lor mousalla. Kouma imam, li desann lor mimbar, direkteman li ale, li al fer zaba, tou bann mousalli asiste sa. Parey kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Sa enn sunna sa. Hadis kler, Kan li finn desann depi lor minbar, li finn al fer so zaba. Li finn dir, "Bismillah, wallahu akbar. Hadha anni wa amman lam yudahhi min ummati." Li dir, "Sa se pou mwa e pou tou bann ki pa'nn fer kourbani pou mo ummat." Leprofet fer kourbani pou nou. Pou bann ki pa'nn fer kourbani. Sa lepok la, bann sahaba ki ti dan difikilte. Lot plas, hadis Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma li mansione, "Fadhabaha ahaduhuma", li ti fer de imolasion, de zanimo. "Ahaduhuma an ummati liman shahida lillahi bit-tawhid wa shahida lahu bil-balagh." Premierman, se pou bann ki, pou so ummat, pou bann ki finn temwagn tawhid, la ilaha illallah, e li finn temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le mesaze d'Allah, ki li finn pas le mesaz. E deziem la, li finn fer sa pou Ali Muhammad, pou fami de Muhammad. Bazan lor sa hadis la, bann oulama zot dir, enn dimoun ki pa'nn fer kourbani, kouma li kapav gagn rekonpans kourbani? Se kan li fer lintansion, vedir, sa dimoun la, li ateste. Li dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah." Inshallah, nou pou gagn sa rekonpans la. Nou pou gagn rekonpans de kourbani si nou pa finn resi fer li, nou pa ti ena kapasite pou fer li. E koumsa mem, kourbani, li kapav vinn obligatwar. Li kapav vinn obligatwar. Ibadat la dan limem, li enn sunna fortman rekomande li. E dan de lokazion kot li kapav vinn obligatwar. Premierman, si enn dimoun finn fer nadr, li finn fer enn ve pou ki li fer li, mo pou fer kourbani. Mo fini dir mo pou fer kourbani, mo. Li finn met sa enn obligasion lor li, li oblize fer li. Par exanp, sa lane pase, 2025, li finn fer kourbani, li pa'nn satisfe avek so zanimo ki li finn pran. Dan koler, oubien li pa finn satisfe, dir, "E, lot lane, sir, mo fer enn ve, mo fer de zanimo, mo pou koupe pou mwa mem la." Li finn met sa fardo la lor li la. Li finn fer enn ve, li pou fer de kourbani, de zanimo. Alor, ou bizin al rod larzan, ou bizin al rod finans, parski ou met sa lor nou. Allah pa'nn fer obligatwar, nou, nou finn met sa lor nou, nou finn inpoz sa lor nou. Ok la, alor sa li finn obligatwar. Dezieman, kouma Sheikh Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, li dir, deziem lokazion kot sa li finn obligatwar, se lapersonn ki finn mor, li finn met sa dan so testaman. Li finn met sa dan so testaman, kan mo mor, si mo mor avan Bakrid, fer kourbani pou mwa. La, li vinn obligasion pou nou fer sa kourbani la pou so premie lane ki li finn mor. Par exanp, li finn mor dan lemwa de Shawwal, apre Ramadan. Apre 2 semenn, li 20 Shawwal, li 14 Shawwal, li finn mor. Dan so testaman ki li finn fer, li dir ki si mo mor lane, pankor ariv Bakrid, fer Bakrid pou mwa. Fer enn udhiya, enn kourbani pou mwa. Nou bizin fer sa. Avek kisannla so kas ki nou pran sa pou fer kourbani la? Kestion. Kisannla so kas ki nou pran? Par exanp, nou papa inn mete dan so testaman, kan mo mor, fer kourbani, fer kourbani. Kisannla so kas ki nou pran? Garson la, li tir so kas, oubien pran kas so papa ki finn intiqal. Bien inportan sa bann lalwa la, bien inportan. Boukou fwa nou gagn bann call, pe gagn lager. Kouma fer partaz? Ser la sone, frer la sone, be mo papa inn mor, li ena sa, sa, sa. Kouma nou fer sa partaz la? Zot inn fini fer kalkil la, zot. Answit, be mo kor bizin donn sa, non? Eski li bon la? Premierman, avan fer leritaz, bizin tir tou sa bann kiksoz depans ki ena la. Al gete dan so testaman, ki bann kiksoz ki li finn mete, tire, tire. Lerla pou al fer partaz. Vedir, dan testaman la, pou bizin pran dan papa la so larzan la. Papa la so kas, li dir pran enn zanimo an antie. Enn zanimo konbien pe koute la? Enn zanimo, mo pa kone, dir mwa. Hein? 100 000? Plis. Li depan groser. Alor, dir 150 000, nou pou pran enn bon zafer. Bizin pran sa dan so larzan, lerla apre, nou retir seki bizin retire, lerla nou gete kote leritaz ki bizin tire. Alor, pe montre nou ki parfwa li kapav vinn obligatwar. Koumsa mem, enn dimoun, li dan difikilte. Enn frer, li kontan ed boukou dimoun, li. Li ena anvi ed enn kikenn pou fer kourbani. Eski gagn drwa sa? Gagn drwa, kouma raporte par Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, anna an-Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam a'tahu ghanaman. Leprofet finn donn li enn ghanam. Leprofet finn donn li enn betay e li finn diviz sa ant so bann konpagnon e li finn fer kourbani avek sa. Alor, enn parmi bann meyer sadaqa ki nou kapav fer dan sa bann zour la, si nou pe anvi ed enn dimoun, enn kikenn nou kone li inpe dan difikilte, nou anvi ed li. Nou anvi ed li. E, to kone, mo abitie donn mem sadaqa partou, partou. Be la, mo fer malin enn kout la, mwa. Mo pans delavan la, mwa. Mo anvi koumans ek enn bon sadaqa. Pi mo donn sa dimoun la sa. Enn pork, enn pork pe kout, par exanp, 20 000, be mo donn twa sa kom enn sadaqa avek kom enn pork kourbani. Two in one. Two in one la. Enn nou pe gagn sa rekonpans la, noumem la, kouma nou fer de kourbani noumem la. Ek kom enn sadaqa ki nou pe fer. Li permisib ed enn dimoun ki dan difikilte, oubien enn dimoun, kamarad, to kone, mo pe anvi fer, me pork inn monte, se pa konbien, minis, 185? 185, non? Kilo? Zafer koumsa. Ok la, mo mank enn 7 000 roupi, 6 000 roupi, nou donn li sa pou li kapav konble sa kas la. Alor, li vinn kom enn sadaqa e nou finn ed li pou fer sa kourbani la, nou ena gran rekonpans a gagne ladan. E ki rekonpans mintnan spesifikman nou gagne kan nou fer kourbani? Kan nou pou get dan bann hadis otantik, nou pou trouve ki ena bann hadis, bann hadis ki raporte, me nanye ladan li pa otantik. Kouma Imam Ibn al-Arabi al-Maliki, li dir, pena okenn bann hadis lor lemerit de al-udhiya, e ena ki bann dimoun, zot finn raport li konsernan bann kiksoz etonant, me ladan nanye li napa otantik. Kan ou al lir sa bann hadis la, ou pou trouv sa bann rekonpans la mem etonan. Ki sa ki mo pral gagne la? E hadis, remarke bann hadis fabrike, bann hadis ki fos. Kan ou pou lir, kan ou pou lir li mem, ou pou ena enn pwin interogasion dan ou latet. E vremem sa? Zame mo'nn tann sa. Ok la? E, par exanp, enn parmi sa bann hadis la, ki repandi partou, raporte par Zaid ibn Arqam. Li dir ki swadizan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, celui qui accomplit kourbani, li pou gagn pou sak pwal de sa zanimo la enn bon aksion. Sak pwal ki sa zanimo la li ena lor so lapo, lor so lekor, li pou gagn enn bon aksion ladan. Alor sa, se enn hadis ki pa otantik. Pou nou termine pou azordi, lefe ki dan de zour nou pou rant dan Zulhijja, nou pas lor la an vites, lerla, inshallah, lot semenn nou pou konplet konsernan bann shurut, bann kondision validite, akseptasion nou kourbani ek bann masail, bann kestion ki bien souvan dimoun zot poze ladan, pran det pou fer kourbani, fer kourbani pou bann dimoun ki mor, konsernan par, konsernan bann defo ki zanimo ena, ki zanimo ki gagn drwa koupe, ki zanimo ki pa gagn drwa koupe, et cetera. Konbien zour, sa nou pou rant ladan, nou pou gard li pou lot semenn. Pou nou termine pou azordi, nou rant dan hadis di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, إذا دخلت العشر, kan le 10 zour de Zulhijja finn antre, وأراد أحدكم أن يضحي, e kikenn parmi zot, li ena lintansion pou fer kourbani, فلا يمس من شعره وبشره شيئا, ki li pa pran depi so seve e depi so lapo, nanye ladan li pa pran. Lot hadis, Profet dir, من كان له ذبح يذبحه فإذا أهل الهلال ذي الحجة فلا يأخذن من شعره ولا من أظفاره. Ki li pa pran depi so seve e depi so zong, شيئا حتى يضحي, ziska ki li fer kourbani. Alor, se ena trwa kiksoz ladan. Ena trwa kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mansione ladan ki nou bizin pa pran depi nou lekor. Premie, nou seve. Seve. Ok la? Ikonpri nou, ki nou dir, nou bann pwal, parti prive anba lebra. Nou pa gagn drwa pran ladan. Nou moustas, nou labarb, nou seve, nou pa gagn drwa pran nanye ladan. Deziem, se nou zong. Zong lame, zong lipie, pa gagn drwa pran. Trwaziem, se nou lapo. Lapo. Trwa mo ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir ladan la. Sha'r, azfar avek wa basharihi. Lapo, li lapo sa. Bann savan zot explike, zot dir, mem bann lapo ki kot nou ledwa, ki nou kontan manz, manz la, pa gagn drwa pran li sa. Trwa kiksoz ki ena ladan. Mintnan, sa interdiksion la, li, li tahrim. Sa interdiksion la, se nou pa gagn drwa fer li sa, li haram, li haram pou fer li sa. Li pa dekonseye, li pa makrouh, non, me li haram. Ki vedir li haram? Si nou fer li, nou gagn pese avek Allah. Si nou fer li, nou gagn pese avek Allah subhanahu wa ta'ala. Lot pwin inportan. Lor kisannla sa li an viger? Sa li an viger lor selman selwi ki pe, lor sef de la fami. Kan nou pe fer kourbani, li enn sunna sa. Kan nou met dan sa kourbani ki mo pe pran mwa, enn papa dan lakaz, mo pe fer sa pou mo madam, pou mo zanfan. Mo fer zot tou rant ladan. Mo kapav met mo lintansion pou mo papa ki finn intiqal, li si li ladan. Pou mo mama ki ankor vivan, li si li ladan. Bann la pou gagn rekonpans kourbani la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe fer so kourbani, li ti pe fer sa pou li ek tou so manm de la fami. Sa li inportan sa. Met bann la dan nou lintansion. Kourbani, sa par ki nou finn pran la, li pou mo madam, pou mo zanfan, ek pou mo mama, mo papa tou. Vivan, ki li swa li finn mor. Zis sa kikenn ki finn pran sa par la, sef de la fami, li tousel ki met sa an pratik. Kan nou fer li, se kan nou finn fer, wa arada ahadukum an yudahhi, kan sa dimoun la finn oule fer kourbani. Ena dimoun, pa tou dimoun ki avan Zulhijja inn desid pou fer kourbani. Ena dimoun pa atann dernie ler, li get enn kout si li gagn enn zanimo, enn bouk, enn kabri, enn mouton. Li pa kone, li pa vremem so larzan pou sifi. Dernie ler, le moman ki li finn desid pou fer kourbani, ki li swa le 7, le 8 Zulhijja, kan li sir li pou fer kourbani, lerla, aster la ki li pa pran depi so zong, depi so seve e depi so lapo. Pa avan non, kan li sir pou li fer. Si avan Zulhijja, li fini, bon, met so par, li fini kone ki li pou fer, la normal. Li atann kouma trouv lalinn de Zulhijja, li koumans abstenir. Ziska kan li bizin fer sa abstansion la? Li abstenir ziska ki finn fer zaba so zanimo. Si pou koup so zanimo landime Eid, kan li bizin? Landime Eid, kan pou fer zaba. Alor, kan li koumanse e kan li termine. Mintnan, fer koumadir enn dimoun, li fer kourbani, li pe tay zong, li pe tay zong, li pe al fer lamod seve pou li fer Bakrid, pou li mont lor kamion bef, pou dimoun trouv li. Alor, seki arive la? Li pran par, hein? Li pran par. Li enn pou pas kouto la. Li enn pou fer zaba la. Lavey ou trouv li, seve, koumadir, touf partou, partou. Zour Eid, raze partou, balie karo. Li fer lamod. E li pou pas, li pou fer, ki ete la? Ki li gagne la? Kourbani konte, pa konte? Pa konte. Konte, pa konte? Ki nou ti dir la, haram sa? Konte, pa konte? Konte avek pese. Konte avek pese. Parski kourbani la, li enn ibadet dan limem. Sa, res lwin, abstenir de zong, et cetera la, wi, li form parti, me selman li pa inkli ladan, dan ibadet la limem li. Kan nou fayi ladan, nou gagn pese. Me selman li pa afekte, li pa afekte ki ete imolasion la, sa egorzman la. Mintnan, sa pa vedir ki nou bizin pa begne. Sa pa vedir nou pa bizin pegn seve. Nou seve an dezord. Non, nou gagn drwa fer li. E ena eksepsion osi. Si enn dimoun, linn blese, e pe bizin tay so zong, so, sipa kouma linn kogne, sipa ki'nn arive, pe bizin tay so zong pou fer bann pansman, et cetera. Oubien enn bout lapo pe fatig li, li pa pe kapav, li pe bizin tir li. Oubien latet inn kase, pe bizin raz enn bout pou kapav koud. Me sa, li tom dan exsepsion, sa. Nou pa finn fer li par nou. E osi, nou pou trouve ki ena sertin bann pie predeseser ki bannla zot, zot ti kontan, mem bann ki pa pou fer kourbani. Mo dir taler la, la. Sa li an viger selman le sef de la fami ki pou fer sa kourbani la, la. Me zot ti trouv sa, kouma raporte par Nafi' Abdullah ibn Umar, radiyallahu anhu, li ti pas kot enn madam ki ti pe koup seve de so garson pandan sa 10 zour la. Li dir li, si to ti retard sa ziska zour ki fer sakrifis, sa ti pou meyer pou twa. Ki nou konpran, bannla ti ena sa pratik la. Zot pa ti kontan, mem pou bann ki pa pe fer kourbani, afin ki zot, kouma dir, shamil ansam avek bann ki pe fer kourbani, zot pa pran depi zot seve. Koumsi enn respe pou sa bann dimoun ki pe fer kourbani la. E koumsa mem Ibn Sirin, enn parmi bann gran tabi'i, li, li ti pe deteste ki pandan sa 10 zour la, ki bann dimoun zot pran depi zot zanfan so seve, zot pe dir koupe, raze, pa ti pe fer sa. Mem bann la pa fer kourbani, zot ti ena sa bon, vedir pratik la dan zot. Pena nanye ki obligatwar ladan sa, hein. Sa se enn pratik ki bann predeseser, bann tabi'i, zot ti pe fer. E sa se nou premie sesion. Inshallah, nou pou terminn li lot semenn konsernan lezot bann lalwa ki relie avek kourbani. Nou pe fer sa avek lintansion enn rapel. Tou le lane, alhamdulillah, nou fer li. Nou'nn deza fer li oparavan plis avek detay, me Allah Taala dir, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Fer rapel, kar rapel li pou profitab a bann krwayan. E definitivman, avan nou fer kourbani, nou pe retann sa ankor, nou pe reviz sa konesans ki nou finn gagne, ki tou le lane nou pratik li. Ki Allah subhanahu wa taala li aksepte nou bann kourbani, e Allah Rabbul Alamin donn rekonpans a bann frer ki pa pe resi fer kourbani akoz bann eskiz valab ki zot ena. Hadha wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam. Assalamu alaikum.